just... We're really old friends. Me and Mira, we just realized that acting is a fucking sport, isn't it? Yep. Yes, it is. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4. Once more. 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, and 4. Getting there. Better than before. Märkis tunnen. Ma ei taha mitte midagi. It's happening. Meil on kontrolletenduse päev, see tähendab, et homme on esikas. Siis on meil siin, meil tehakse õue peal proovi. Niigisugune teine kuradi trupp juba. Maate muuseme puhka. Üks etendus on läbi kohadel Vermeile peale. Proovid juba käivad. See Ampelmann siin on meie kostüümikunstnik, kes otsustas, et hakkab tantsima. Ja ta tantsib veel. Täiskasvanud inimene. Tere. Tere. Tere, tere. Magamata täiskasvanud inimene. Jah. Kostüümikunstnikud ei maga, sellepärast. Nemad teevad päris tööd. Näitlejad lihtsalt mängivad jobisest. Siin tehakse siis grimmi. Inimesed õpivad, kuidas endale grimmi teha, sest et meie grimmikunstnik ei ole koha peal etendust ajab. See ei lähe sul täitsa siia. Sest et it saves money. Teegel on juba andnud samale lauale. Puffy eyes. Kas sa paned siia ka valget? Sarnu lu peale ja siis... A similar bone. It's the white. Yeah. Where you would naturally highlight the you would with the white color. Okay. It's cold. Oh. Oh. Ets, okay. Mida sa teed? Ets võid seda 6 kilo ajal. Hei, viimati ma tegin seda eventu ajal, mis oli nagu 6-7 aastat tagasi. Aga nüüd on küsimus, et kus sa lõpetad? Aga mul on suur nagu, kui ta kuskil lõpetad. Kus sa teid vahe laubal ja lae peale? Praegu te naerate, aga ma panin toniseerivad seda keeli alla. Et vähemalt, et pohku, et sul on 8 kilo tääni näos, et sul on vähemalt... Vähemalt on toniseerid keel all. Kõik norivad etsi, nii kurub tegelikult. Ma ei tea, kas Margit näitab, kuidas õigesti teha ja kõik vaatavad etsi. Need on mingid kilu määrid. Oh my god, I'm loving your nipples. What do you use, man? Mulle meedib see, et tegelikult ikkagi see krimi tegemise juures on nagu, kui endale põhja teed, ikkagi kui seda tupsu endale näos liigutada, on ikkagi see mehine nüans peab juures olema. Et sa ei ole ühegi hetkel endaga nagu hell. Jah, sa oled meid nagu fleksid nagu. Jah, niimoodi, et ikkagi nagu nühid kõvemine ja kui nagu... Arvad, et sul on mingi hea siin lihtsalt seista ja vaadata, kui teist peavad rasked tööd. Ei, ma lihtsalt tegin ise põhja ära nagu. Oi! Kaia, kule! Nii armas on vaadata, kuidas su tütar esimest korda teed nagu meiki. Kai, mida sa teed? Ta küpsetab, lasta nüüd siis teeb rahulikult. Ma mõtlesin. Kule, rahu vaata, kui hästi sa saab. Vaata, vahid! Mul on rohkem pruunikamad värvid. Siin me kasutame rohkem sellest Schwarzkopi ja üks teine tuntud tootja. Ja kui sa tõmmad siit, siis sa kontuurid selle niimoodi, et kui sa teed need ohokulme, siis tegelikult sul tekib neid kordses ja vähem. Hets, kas sa oled tiiger? Nii, teatri tegemine ei ole nii lihtne, et lihtsalt kuredi lähme lavale ja teeme. Meil on olemas graafik, mis nüüd ei ole lõplik graafik, sellepärast, et täna on näiteks kontrolli etendus.
siin oli kirjas väga selgelt, et Mikri paneme endale põse peale enne grimmi. We told that to fuck off, sellepärast, et ma ei tea miks. Siis siin on grimmi järjekordid hundid kell 3. Shrek annik kõik asjad oma kella ajal. Ja siis siin on igasugused asjad, mis on vaja veel läbida enne seda, kui 19.30 hakkab meil kontrollietendus. Kontrollietendus hakkab meil hiljem. Ühel põhjusel, never mind miks. Esikas on tore linna, aitäh. Esika puhul on meil, tehakse grimmid, teed nagu professionaale grimeeri ikkagi. Sealt edasi läheb kõik perse, aga siis etendused on meil kell 7 ja kell 2 päeval, mis tähendab seda, et kui kell 2 päeval hakkavad asjad, siis seda graafikud ma tahaks näha juba varajane. Ja mulle väga meeldib see mõte, when you're early, you're on time, when you're on time, you're late. Grimm on valmis. Ja mina panen Instagrami oma esimese duckface posti, kus ma ise olen teinud endale make-up tutoriali ja siis minu followerid saad seda kõik jälgida. At lüüsmes. At lüüsmes. Issan kui halma või. Ja. Ma filtrit ei ole nagu päris see. Ma maan sen suure lava grimm ära põhe. Jah. Siit paalt ma vastan, sealt päris normaalne. Jah. Suure lava grimm. Aitäh. Lähedalt ei ole mõeldud vaatamiseks, näiteks nii. This is too close.